Nyob zoo rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua. Tsis xav tawm los teb tus neeg no los yuav tau los teb li na. Vim rau qhov yam yus tsis tau ua ces, yus tsis tau ua muaj ces lawv muab liam rau yus ces no yus tsis xav teb los yuav tau teb qhov tseeb no yom. Es no kuv vam thiab cia siab hais tias tij laug Hmoob tom Hmoob koj yuav los mloog kuv cov lus no thaum pib kom txog ntua thaum xaus na, hais tias kuv los tham lub ntsiab lus li cas es yog vim li cas kuv thiaj rov qab los noj nkaub tuav koj lub npe thiab os na. Kuv mas kuv yeej tsis xav los es noj nkaub tuav koj lub npe li lauj na, rau qhov tias koj cem tib neeg haib dhau thiab koj cem kuv phem dhau na yom. Ces kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav los teb koj ib sob lus qhov twg li na. Tab sis kuv los clarify ib lo lus uas kuv pom koj los nyob live saum koj tus YouTube, saum koj tus Facebook na yom. Lawv share tuaj rau kuv na, lawv muab record ces lawv mam muab tso rau hauv YouTube ces lawv muab share tuaj rau kuv hauv YouTube xwb, vim rau kuv twb muab koj block lawm ces kuv tsis pom koj lawm na yom. Tab sis mas lawv muab tso rau tom lawv tus YouTube ces kuv thiaj li pais saib pom tod, rau qhov tias tus neeg share tuaj rau kuv ntawd na, nws kuj yog kuv ib co viv ncaus thiab. Ces kuv tau kuv hais tias kuv los clarify rau koj no na, los clarify rau koj los yog tias los qhia rau koj kom koj nkag siab no na yom. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav mloog kuv cov lus no no na, mloog kom tag tag koj thiaj paub tias yog vim li cas kuv thiaj los clarify rau koj no na. Thiab kuv xav kom cov niam cov txiv nyob rau tom vaj tom tsev thiab cov phooj cov ywg cov tub huab tub cua, nej cuab pob ntseg mloog saib kuv tham lo lus no saib puas yog no na yom. Thiab yog tsis yog qhov twg no los nej clear tuaj rau kuv thiab los yog nej qhia tuaj rau kuv los yog sau ntawv tuaj rau kuv thiab no na. Nej puas nco qab puag thaum uas Kaj Siab thiab Tub nkawd qhov drama na yom, los yog nkawd qhov teeb meem na? Nej puas muaj ib tug twg es nej kaw tau kuv lub suab hais tias kuv los nqua hu thov nyiaj saum YouTube no, los yog thov nyiaj thov cov niam tais niam phauj los yog thov tej neeg nyob rau saum no na, nej puas tau hnov kuv lub suab hu hais tias thov nyiaj no na? Yog hais tias nej kaw tau kuv lo lus saum no hais tias kuv tau los ua ib daim video thov nyiaj no na, ces nej pab muab tso tawm rau saum no rau sawv daws paub thiab os, vim rau qhov tias kuv nco tau mas kuv tsis tau los thov nyiaj saum YouTube no thiab kuv tsis tau los nqua hu cov niam cov txiv thov nyiaj os. Tab sis kuv nqua hu hais tias nej leej twg paub tus me ntxhais Kaj Siab no, ces kom pab nrhiav, pab kom nkawd pab tiv tauj rau kuv es kuv mam li pab nyiaj mus, kuv pab kuv teej kuv tug xwb na, kuv tsis muab leej twg pob, tsis muab leej twg thooj os. Es kuv mam pab nrhiav tsev rau nkawd nyob thiab pab rau nkawd no na, ces kuv tsuas yog nqua hu li no xwb. Kuv nco tau mas kuv tsis tau tuaj thov leej twg ib pob nyiaj ib pob thooj rau saum YouTube no na. Tab sis nag hmo los yog tag kis no thaum sawv ntxov ces kuv kuj pom ib daim clip video uas lawv muab share tuaj rau kuv, es tij laug Hmoob tom Hmoob kuj los hais tias nws los tham txog Ntsa Nis thiab Sua nkawd qhov teeb meem xwb na, tab sis mas nws cia li muab kuv coj los nkag rau qhov tij laug Ntsa Nis qhov teeb meem no thiab no na yom. Ces nej muab kuv qhov tias thaum es kuv pab Kaj Siab ntawd na, ces koj kuj tau los hais tias no, kuv, yog niag pog Anna no na yom, koj hais na hauv koj daim clip video ntawd na, koj tias niag pog Anna ntawd tau los thov nyiaj saum YouTube no los yog thov nyiaj saum live social media no mus pab Kaj Siab no na. Tij laug Hmoob tom Hmoob, koj tshawb kom tau cov video uas koj hais tias kuv tau los thov nyiaj saum YouTube no na. Kuv pab neeg los txog tav ntuj li no na, kuv yeej tsis tau muaj ib zaug es kuv yuav thov Hmoob YouTube los yog kuv yuav los thov cov niam cov txiv nyob rau saum huab saum cua no pab nyiaj ib zaug li na. Kuv muab kuv teej kuv tug xwb os, kuv muab kuv pob kuv thooj xwb, kuv tsis tau thov nyiaj ntawm leej twg li na yom. Es yog koj ho muab tau ib qho lus hais tias kuv kaw tau ib daim video qhov twg los hais tias kuv nqua hu cov niam cov txiv thov nyiaj no na, ces koj muab daim video ntawd tuaj tso tawm rau saum huab cua no kom sawv daws paub hais tias kuv yeej tau hais daim video ntawd tiag, kuv yeej tau tuaj thov Hmoob li nyiaj tiag no na. Es kuv yeej tau tuaj ua ib qho GoFundMe ib yam li Sua ua no na. Tiam sis kuv hais rau koj, kuv tsis tau tuaj ua ib qho GoFundMe ib yam li Sua ua no ib zaug li na. Tiam sis kuv thov txoj kev ncaj ncees mas qhov no kuv thov lawm os. Thiab kuv thov mas kuv thov tias kuv muaj kev pab cuam no xwb na. Kuv mas yog tus pab ntawm kuv pob kuv thooj xwb, kuv tsis tau muab nram leej nram tus li mus na. Ces tus muab yog cov ua li ko no ces kuv hais koj tias kuv tsis tau ua no na. Mas koj txhob muab lub npe tua li ntawd rau kuv, nws tsis ncaj ncees lawm no na, tij laug Hmoob tom Hmoob. Ces kuv kuj tsis tau tuaj noj nkaub tom koj lub npe ntev ntev no los lawm, thiab kuv yeej tsis tuaj nrog koj sib cav sib ceg, kuv tsis tau tuaj nrog koj sib hais ib rooj plaub qhov kom muaj yeej muaj swb na yom. Vim rau qhov tias koj muab kuv cem tej yam phem phem, tej yam uas kuv tsis tau ua muaj los koj yeej cem li na. Tab sis mas kuv tsis hais cov ntawd, yav tag ces yav tag, kuv muab tso pov tseg mus, kuv muab xav hais tias ua ib qho kev kawm rau kuv xwb no na yom, es kom txhob ua ib qho teeb meem rau kuv lawm. Tab sis mas kuv los hnov koj sob lus no ces kuv kuj hnyav siab hais tias thaum twg kuv tseem siv hais lo lus hais tias nqua hu cov niam cov txiv kom lawv sawv daws muab ib leeg ib qho nyiaj coj tuaj mus pab kaj siab no na yom, vim tias kuv tsis tau ua na. Kuv nco meej meej hais tias kuv tsis tau thov cov tub huab tub cua, kuv tsis tau thov cov niam tais niam phauj, kuv tsis tau thov neeg twg ib pob ib thooj mus pab kaj siab na. Tab sis cov niam laus nyob rau sab teb chaws Amelikas no ces lawv yeej los thov kuv thiab lawv yeej hu rau kuv, vim lawv paub kuv ces lawv hu kuv, lawv yeej hais tias yuav xa nyiaj li cas mus rau kaj siab, kuv puas paub kaj siab lub npe xa nyiaj no na. Ces kuv tsuas yog tus muab kaj siab lub npe xa nyiaj rau lawv, lawv mam xa lawv, lawv mam xa lawv teej lawv tug, lawv yuav xa li cas pov tsawg los lawv xa lawv xwb, vim kuv tsis muaj sij hawm yuav los cuv lawv lub npe ib lub npe dhau ib lub npe na yom. Ces kuv tsis muaj time los rau qhov ntawd, ces yog kuv yuav xa los kuv xa kuv teej kuv tug xwb, lawv xa lawv teej lawv tug xwb na, nyias xa nyias mus xwb na yom. Ces kuv tsis tau los ua ib qho vi fa mis thov nyiaj rau saum huab cua no na, tab sis kuv thov txoj kev ncaj ncees thiab kuv hlub neeg los kuv hlub yam qhov kuv lub siab dawb paug tuaj xwb. Kuv tsis coj tus xeeb ceem li lawv leej lwm tus es kuv pab pov tsawg los kuv yuav coj los hais saum no, kuv pab tag lawm los kuv yuav coj los tus neeg los rhuav saum no no na yom. Tag ces tag xwb na, kuv tsis nij muab lawv coj los hais saum no na. So kuv paub hais tias tej zaum koj yuav xav hais tias koj los hais lo lus no ces kom kuv kub siab, kom kuv npau taws, kuv tawm tuaj nrog koj sib ceg no na tij laug. Tab sis kuv tsis tawm tuaj nrog koj sib ceg os, tab sis kuv xav tau qhov pov thawj es koj hais tias kuv tuaj thov nyiaj saum YouTube no thiab kuv tuaj thov nyiaj saum Facebook no na, rau kaj siab no, tab sis raws li kuv paub mas kuv tsis tau tuaj thov nyiaj, kuv tuaj thov kev nrhiav kaj siab xwb. Thaum lub sij hawm ntawd kuv cov phooj ywg share video rau kuv, cov niam laus lawv share video rau kuv ces kuv muaj YouTube ces kuv thiaj li nqua hu nrhiav kaj siab xwb na. Ho yog kom kuv thov nyiaj no ces kuv tsis tau thov neeg twg ib pob ib thooj. Nej cov niam laus niam phauj uas nej nyob rau lub teb chaws Amelikas tim no, nej hais tias yog hais tias nej neeg twg hais tias kuv yog tus hais kom nej xa nyiaj tuaj rau kuv es kuv xa nyiaj mus rau kaj siab no ces nej muab pov thawj tuaj thiab na yom, vim rau qhov tias kuv yog ib tug tib neeg kuv tsis tau thov nej ib pob ib thooj, kuv tsis tau thov nej ib pob nyiaj na yom. Tsuas muaj nej thov kuv hais tias seb kuv puas paub hais tias yuav xa nyiaj li cas mus rau tim Nplog xwb os. Ho yog kom es kuv los thov nej ib pob ib thooj saum huab saum cua no ib yam li Sua thov tau es Sua tsis muab Sua cov ntaub ntawv los nyeem rau nej mloog na yom. Es no ces cov no kuv tsis tau ua ib zaug li na, kuv tsis tau ua ib zaug hais tias kuv yuav thov kev pab ntawm lawv leej lwm tus na, tab sis kuv yeej nqua hu thov cov niam cov txiv pab muab kev ncaj ncees mas qhov no kuv thov na. Ces yog nej neeg twg cov tub huab tub cua nyob saum huab saum cua no es nej ho pom kuv daim clip video no no los thov nej pab mus tshawb seb puas muaj ib qho lus los yog ib daim video twg uas kuv tau los nqua hu thov cov niam tais niam phauj los thov cov tub huab tub cua los thov neeg twg ib pob ib thooj nyiaj na es kom tuaj vi fa mis tuaj rau kuv no na es mus pab Kaj Siab no na yom. Kaj Siab lub tsev Kaj Siab nyob niaj hnub nim no los yog kuv li nyiaj kuv tuaj kuv teej kuv tug xwb yom. Ho ntawm es cov nyiaj es yuav mus yuav cov khoom li me lauj kaub tais diav no ces tsis yog kuv ib leeg xa nyiaj pais yuav xwb na. Ok, ces cov lauj kaub tais diav ntawm Kaj Siab ces yeej muaj cov niam laus lawv xa lawv nyiaj xwb, ho kuv xa kuv li xwb, peb xa nyias xa nyias xwb, peb tsis xa xa ua ke na, nyias muaj nyias na. So lawv tsis pub yus tham ces yus tsis tham xwb na, lawv tsis pub yus qhia tias lawv yog leej twg ces yus tsis qhia xwb na. Ho yog koj yuav kom hais tias kuv tau tuaj thov nyiaj no rau saum no lawm no ces kuv tsa tau tes rau saum lub ntuj thiab daim av na tij laug, kuv tsis tau tuaj thov leej twg ib pob nyiaj ib pob thooj rau saum live social media no ib zaug li. Kuv lub neej no kuv tsis tau thov leej twg ib pob nyiaj na, kuv khwv los ntawm kuv ob txhais tes, Nyiaj yog kuv li, kuv yuav muab rau neeg twg los yog kuv, kuv mam muab kuv xwb no yom. Tab sis kuv hnyav siab rau koj lo lus hais tias niag pog Anna no na los nqua hu cov niam cov txiv los sawv daws luaj tuaj thov nyiaj rau saum live no yom. Tab sis kuv hais koj tias kuv tsis tau muaj ib daim video es kuv thov nyiaj no na tij laug. Ces kuv xav kom koj tshawb kom tau ib daim video ntawd rau kuv, ua ntej koj yuav muab kuv coj los mus rho nrog rau pog Sua ntawd no na. Kuv tsis lees os, vim rau qhov Sua yog Sua, kuv yog kuv no na tij laug. Kuv tsis muaj caub muaj chim rau koj, kuv tsis muaj caub muaj chim rau neeg twg na yom. Kuv tsis tau ua plaub ua ntug rau neeg twg, tab sis kuv paub tias koj ntxub ntxub kuv, koj tsis nyiam kuv, tab sis koj kuj nco nco kuv, koj kuj los noj nkaub tuav kuv lub npe lawm thiab, ces kuv thiaj li tau txiav txim siab los clarify rau koj hais tias kuv tsis tau tuaj thov khawv saum no, thiab kuv tsis tau tuaj thov leej twg ib pob nyiaj saum no no na. Es kom koj nkag siab qhov no hais tias lawm niaj lawm zaus koj yuav tham dab tsi no los please excuse thiab muab kuv tag tus mus na, vim rau qhov tias kuv tsis tau tuaj dag leej twg ib pob nyiaj saum no, kuv tsis tau tuaj dag leej twg ib pob ib khooj saum no na. Es yog hais tias koj yeej muaj pov thawj tias kuv dag leej twg ib pob nyiaj no ces koj muab pov thawj ntawd tuaj no na. Ho yog hais tias koj tsis muaj pov thawj es koj los ntxub ntxaug kuv, koj tsis nyiam kuv yam kuv ua xwb no ces koj txhob muab kuv coj mus piv nrog rau Sua, kuv txawv Sua deb deb na. Txawm kuv pab luag tag los kuv xav hais tias tag mus xwb, kuv tsis coj los hais saum huab saum cua no hais tias kuv yuav kom nws ua li ub ua li no no na, kuv tsis nij na. Kuv pab tag ib zaug lawm no ces zaum ntawd ces tag li ntawd lawm xwb, tsis muaj ntxiv mus lawm. Ces ntawm qhov kaj siab thawj peb no ces twb tag ntev ntev lawm, twb tsis tsim nyog kuv yuav coj los tham lawm, tab sis mas no tij laug Hmoob tom Hmoob tham lawm ces kuv thiaj li yuav tau los clarify los yog tau los hais qhov tseeb thiab los qhia qhov tseeb no na, hais tias kuv tsis tau thov leej twg ib pob nyiaj ib pob txiaj. Yog tus viv ncaus twg uas nej tuaj lees hais tias nej tau muab nyiaj xa tuaj rau kuv lawm no ces muab nej daim receipt los yog muab nej qhov pov thawj tuaj tso rau saum huab cua, tso kom yog yog na. Thiab tso kom yog yog kuv lub zos thiab na, rau qhov tsam pliag koj tso tsis yog kuv lub zos kuv nyob thiab os. Ces kuv hais rau koj hais tias muaj koob thaij duab no na, thiab koj yuav tsum qhia tias koj nyob lub zos twg, koj xa nyiaj tuaj rau kuv, kuv yuav tso neeg tuaj tshawb fawb tias koj puas tau xa nyiaj rau kuv thiab no na. Mas kuv xav hais rau nej cov viv ncaus txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no na yom, es thiab cov es niam cov txiv cov tub huab tub cua, kuv xav kom tus tij laug no nws txhob muab kuv involve rau qhov es Sua thiab es tij laug Ntsa Nim no na. Kuv tsis zoo li Sua na, kuv tsis tau thov leej twg ib pob nyiaj thiab kuv tsis tau ua ib zaug es thov nyiaj no na, tiam sis kuv pab thov txoj kev ncaj ncees xwb no na. Ces tij laug Hmoob tom Hmoob os, kuv hais rau koj tias koj muab pov thawj ua ntej koj mam li iab liam kuv los yog hais txog kuv li no na. Yog koj tsis muaj pov thawj koj cia li lam tau los hais li koj daim video koj muab kuv coj los piv nrog rau Sua thiab es Ntsa Nim ntawm no no ces nws tsis ncaj ncees rau kuv lawm na. Yav tas dhau los koj cem cem kuv, kuv zam txim rau koj na. Tab sis kuv tsis yog ib tug poj thov khawv es kuv mus thov luag nyiaj luag txiaj na, kuv tsis tau thov ib zaug. Kuv los loj hlob luaj li no ib sim neej kuv lub neej kuv tsis tau tsa pem thov leej twg ib pob ib khooj na yom. Kawg kiag kuv cov nyab cov nus thiab xwb los kuv twb tsis tau luag thov lawm na. Thiab tsis tas li ntawd los kuv yeej tsis tau thov lawm leej ntawm tus kuv tej phooj tej ywg kiag los kuv yeej tsis tau thov lawm na. Kuv hais no, txawm yog kuv tus txij tus nkawm kiag los kuv yeej tsis tau thov lawv li nyiaj li na. Yog lawv txaus siab muab ces lawv muab, lawv tsis muab ces tsum xwb os, kuv yeej tsis thov li na. Cov kuv txom nyem npaum cas los kuv yeej tsis thov. Kuv muaj kuv ob sab tes ob sab taw, kuv yeej mus nrhiav tau hauj lwm ua, kuv yeej muaj kuv nyiaj, kuv siv kuv nyiaj, kuv tsis tau thov leej twg na yom. Kuv ib sim neej puag thaum kuv yog me nyuam ntxhais 12 13 xyoo los los kuv yeej ua, kuv yeej nrhiav hauj lwm rau kuv ua, kuv yeej khaws kuv nyiaj xwb na yom. Ces kuv tsis tau thov leej twg ib pob ib khooj li na. Ces yog hais tias koj yuav los hais lo lus tias kuv tau los thov nyiaj saum YouTube no pab rau kaj siab no ces kuv xav tau cov pov thawj ntawd no na. Qhov kuv yog li cas kuv thiaj tias kuv xav tau cov pov thawj ntawd no mas kuv ntshai tsam koj muab tsis tau pov thawj xwb na. Yog koj yuav hais Sua no ces koj hais txij Sua xwb, koj txhob hais kuv nrog Sua na, vim kuv twb tsis nyiam niag pog ntawd thiab na. Kuv haj yam ntxub Sua na, ces koj paub ncaj nraim no na. Nej cov uas nej tsis tau raug Sua ua phem rau ces nej tsis paub, tab sis kuv yog kuv raug Sua ua dua los lawm na. Yam yus tsis tau ua, yam yus cheem nws, nws cia li khaws ntxub yus zoo ib yam li koj na. Tij laug Hmoob tom Hmoob, Sua zoo ib yam li koj na, yuav muab koj piv kiag rau Sua thiab na, vim rau qhov tias Yam yus tsis tau ua los nws cia li khaws sim yus, nws cia li khaws hlub yus, vim rau qhov yus ua tau zoo dua nws, yus los sov tes yus ua tau tej yam nws tsis nyiam ces nws cia li khaws hlub yus, cia li khaws kem yus no na yom. Ces hnub no ces kuv muab qhov lus no clarify ปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนแล้วเกิดมาเพื่อมอบบทเรียนให้กับเรา คำว่าอดทนเป็นของคนที่ไม่ท้อ คำว่าไปต่อเป็นของคนที่ใจสู้ คำว่าความหวังเป็นกำลังใจให้คนที่ยืนอยู่ คำว่าเรียนรู้เป็นของคนที่ไม่เคยท้อ และไม่เคยที่จะหมดความพยายาม ชีวิตคนเราอะ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกนะ อย่าไปยึดติดกับอะไรให้มากมาย สิ่งไหนสุขก็ทำต่อไป สิ่งไหนที่มันทำให้เราทุกข์ เราก็ตัดมันออกไป ก็แค่นี้เอง Kuv los clarify qhov no kom tib neeg ntiaj teb paub tias kuv tsis tau los thov leej twg ib pob nyiaj no na. Yog hais tias leej twg hais tias kuv thov no ces muab nej cov pov thawj coj tuaj tso saum no tias kuv kheev thov nyiaj thiab kuv lo lus thov nyiaj no los qhov twg los. Tab sis kuv thov txoj kev ncaj ncees mas kuv thov lawm, tab sis yog txoj kev thov lawv leej lawv tus muab nyiaj muab txiaj mus pab tus neeg tod kuv tsis tau thov. Ntawm tij laug Ntsav Nim los kuv yeej tsis tau thov lawv leej lawv tus ib pob ib thooj li thiab na. Ok, kuv muab kuv ntiag tug xwb thiab no na. Ces kuv clarify li no rau nej txhua leej txhua tus no na yom. Daim video no ces kuv ua support li no xwb es nej mam ntsib kuv daim video tshiab tom ntej no no na. Es yog tij laug Hmoob tom Hmoob yog koj tsis zoo siab koj xav cem kuv los yeej meem cem na, tab sis kuv xav tau pov thawj no na. Ok, li no xwb os, bye bye.